As tá mór fáilte róta riú agus gur mágad teach caintlam. Okay. Cúpla ceisteit. Okay. An raibh sim agat a gcónaí sa Stair. Calas ar tháinig sé? An simmer go gona is Stair. Bhí stochan ar bhadan tú geantar cosúil san áit agus tá Stair timpplachtans go chéan áit. Tá seaníar smaí agus tá Bosco roie agus Deirtalm go bhfuil Chorca Dhuibhne ar ceantas na hátainna is sevre ó thaobh seandálaíochta sa Stair aige. ó thaobh seandálaíochta tá sé lá de charachas de lisanas de bhúntas de ráhanna agus mar sin dá agus tá sé dá ó gach tríomhse. Tá deirtar go bhfuil ó tíicfáidí sé geantágadí ceann sléie, go sé sin na geantar is omodóla in éan go bhfuil irsmaí ann, idir go chéan sórt. As going kudas na Shandálathe going to read the city of Fawn as Bedla an dangin choma agus an Shanna Tigna Sagat sa dangan Dirtagar an son bhí Maria Antoinette tacht. I'm sure they're the Frankia. Stair faoin talamh nó d mar sin nach raibh cén scéile atá buint le sin a rís. Ní is go muiseach Dirta bhfuil annach Toláin fan anga. Toláin sin na focail a bhíún. Yes, na feta siad níos cabhaid siad. Na beidir go clúda a cheanna féin. Cad atá fás a cheantar de thorasóirí a bheith simachas sa Stair. Gachrád atá lúte go teanna stocha. Gachrád atá lúte go mór na rudaí fisiciúla. Cosúil an dóntas na lisanas na ráhanas na clocha óam agus na santáis ó aimsin na luachtaí síochta tá sé pélín galaris agus rias agus cíimeir céadar agus cráilí agus áitna de lehéadí sin. San áréan in Armánach tá na Cusleáin agus mar sin dó. Tá go leir fisiciúla sa ceantar. Táidir sin na rairchra agus na sléite agus na trán agus na... Yes, go mágad a sin. Gur mágad a Bosco sin an méid atá Ok, gur mágad ténig. Gur mágad.